Цхьа кхо накъост хилла, ахча даккха бахана, балха, шабашке бахана хилла, тӀаккха шабашке баш цхьаъ тховтӀе чу веа лазийна кхидӀа. ТӀаккха и лазийчи, цунна гӀоле цо тӀе велла. ТӀаккха цӀа валаш баьхкина, цӀа валаш баьхкина, кетӀа кхаьчча цхьамма мел бо, соьга-м алур дац аьлла, чохь, цуьнан хӀусамнана хилла кертахь. ТӀаккха вукху аьлла, соьга алур дац аьлла бо. ТӀаккха цхьамма мел бо, и-м ас эр ду, тӀаккха керта вахана, керта вахчи, кертахь гуттар гӀуллакх деш вай нус ма хилли, и чийна кӀур баьккхина нуй хьоьхуш. ТӀаккха хьо кеча ваьлла. Де дика хила хьан, Ӏаш йий хьо жиро аьлла тӀаккха. ТӀаккха вукхо, и хӀун къамел ду Ӏаш деш, со хӀунда ю жиро, сан поп, сан цӀийнан да ваша, ахча да вахана, марехь зуда а чӀогӀа бар-бар, чӀийчӀа дари бер бо, о вел цӀа ваьлла, хьера майра ву тӀаккха. Шен байрах ша дохьуш, цӀа вон бохуш Ӏаш хилла кхера. ХӀара велла ма хилла. Самукъадаккха, самукъадеш стаг ву хьо. ХӀара хӀумма доцург ду. Со дийна волчохь вовза веш хилла, со дийна волчохь белчо самукъаде вара хай хьо. Хиял ма. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد.